Mana yang telah kita maklumi bersama bahwa membaca sholawat ke pangkuan beliau baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan aqrabut turuq ilallah fi akhir zaman, merupakan jalan yang paling mudah dan gampang untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala, khususan lil musrif, khususnya bagi kita semua yang senantiasa melampaui batas, yang senantiasa melanggar aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Kasratul istighfar wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan cara memperbanyak istighfar dan salawat ke pangkuan beliau baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mujahidin mujahidat yang berbahagia, beliau Hadratul Mukarram Bahyai muallif sholawat wahidiyah, di awal lahirnya sholawat wahidiyah pernah ditanya oleh salah seorang pengamal yang memberanikan diri bertanya ke pangkuan beliau Hadratul Mukarram Bahyai radhiyallahu anhu, yang intinya, mengapa Bahyai sholawat wahidiyah ini tidak dijadikan thariqah? Beliau Hadratul Mukarram Bahyai qaddasallahu sirrahu wa radhiyallahu an menjawab pada saat itu, kalau wahidiyah ini nanti dijadikan thariqah, maka pengamalnya tidak akan kuat. Hadirin mujahidin mujahidat yang berbahagia, inilah bentuk kasih sayang beliau Hadratul Mukarram Bahyai yang harus kita syukuri bersama. Betapa beratnya seandainya sholawat wahidiyah ini dijadikan sebuah thariqah yang di dalamnya terdapat berbagai syarat yang tentu kita semua tidak akan mungkin mampu memenuhi syarat-syarat tersebut, Bapak Ibu. Salah satu syarat para Bapak Ibu sekalian, kita harus senantiasa tawajuh, kita harus senantiasa tidak bertentangan dengan iradah seorang guru. Apabila sholawat wahidiyah ini dijadikan thariqah, maka sekali kita tidak mengikuti tuntunan beliau, sekali kita tidak usbu'iyah, sekali kita tidak syahriyah, maka saat itu juga kita sudah keluar dari barisan beliau. Hadirin mujahidin mujahidat yang berbahagia, di sisi lain beliau Hadratul Mukarram Bahyai muallif sholawat wahidiyah qaddasallahu sirrahu wa radhiyallahu anhu menjadikan sholawat sebagai media pendekatan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena sulitnya mencari seorang guru yang kamil mukammil, maka beliau Hadratul Mukarram Bahyai memilih jalur sholawat karena merupakan ittifaq para ulama. Wabil jumlah fassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam tusilu ila Allah min ghairi syaikhin ila alamil ghuyub, bahwa sesungguhnya salawat kita ke pangkuan beliau baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam akan mampu menghantarkan kita wusul kepada Allah subhanahu wa ta'ala tanpa adanya seorang guru yang harus membimbingnya. Namun dari dawuh ini bukan berarti kita harus mengamalkan sholawat wahidiyah tanpa bimbingan Bapak Ibu. Telah banyak saudara-saudara kita yang mengamalkan sholawat wahidiyah tanpa berguru dengan seorang guru yang mendapatkan restu dari beliau Hadratul Mukarram Bahyai qaddasallahu sirrahu wa radhiyallahu anhu. Banyak di antara mereka yang tidak mendapatkan manfaatnya. Maka jangan sampai ada di antara kita yang mempermudah. Memang sholawat mampu menghantarkan kita wusul kepada Allah tanpa guru. Namun sekali lagi jangan sampai ada, hadirin sekalian, saudara-saudaraku pengamal wahidiyah di Provinsi Jawa Tengah, yang dengan sengaja berani meninggalkan guru yang kita cintai bersama. Beliau Imam Ghazali radhiyallahu anhu, seorang hujjatul Islam. Beliau usul kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan seorang guru.
di mana beliau di awalnya beliau tafakur, beliau mendalami ilmu fikih, sehingga ketika kita melihat karya-karya beliau Imam Ghazali radhiyallahu an, maka di bagian awal beliau senantiasa ada dalam kajian fikih. Namun ketika bagian akhir beliau masuk dalam kajian-kajian tasawuf. Ini karena peringatan dari Allah Subhanahu wa taala yang terjadi, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui saudaranya kepada Imam Ghazali radhiyallahu an, yang mufaraqah ketika jamaah dengan beliau Imam Ghazali radhiyallahu an. Kemudian Imam Ghazali bertanya, "Mengapa kamu mufaraqah?" Kemudian saudaranya menjawab, "Karena aku melihat pada jubah Tuhan ada aliran darah." Maka saat itulah beliau Imam Ghazali radhiyallahu an sadar bahwa pada saat sholat terbayanglah satu kajian yang sedang ditulis dalam kitabnya, yaitu tentang haid. Inilah hadirin mujahidin mujahidat, sehingga akhirnya beliau Imam Ghazali radhiyallahu an berguru kepada beliau Syekh Yusuf An-Nasaj radhiyallahu an. Adakah di antara hadirin hadirat sekalian yang hanya bermodalkan hafal sholawat wahidiyah berani meninggalkan beliau Hadratul Mukarram Kanjeng Rama radhiyallahu anhu? Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik.